kisira kudendereza banzutoze maze ivyemezo bikwiye bibonetse umuntu yezwe cankanwe umuntu wese n'umwere mu gica kitaramagira umuntu wese n'umwere mu gica kitaramagira umuntu wese n'umwere mu gica kitaramagira umuntu wese n'umwere mu gica kitaramagira. Jewe ndi artiste nkora umuziki wa Afro Blues, ndavuga ndi inspiré n'ingoma zangaha iwacu i Burundi. Rero umuziki nawutanguye guhera mu 2007, bise carrière guhera mu 2007. Narakoze ibikorwa byinshi, ndafise album zibiri, imwe yitwa Samanda, iyindi yitwa Umwanya. Harimo indirimbo nyinshi zitandukanye. Narakoze n'izindi ndirimbo nashoboye gukorera amashira hamwe amaonje akorera ngaha mu Burundi. Ibyo nibikorwa maze gukorera ngaha mu Burundi, ndamaze kurangura n'ama concert, ndamaze kuja mu concert menshi, ama concert amwe yiwanje n'ayandi mba natumiwe hano nyene mu Burundi. Sinibaza ko norinda kuyadondagura, ariko no hanze ndamaze kuserukira Burundi muri Ethiopia, muri Tanzania, muri Uganda, récemment naheruka muri South Africa. Hama ubu naho hariho urugendo niteguriye rwo kuja muri Tanzania muri festival yitwa Sauti Mpya izobera Dar es Salaam. Inyuma yaho naho nzocanja muri Ghana. Kugira rero ndabamenyeshe bino bintu, byabaye byiza yuko kaba kajyo ko gushimira abantu bashobora kudufasha. Ngaha mu Burundi turacafise challenge mu bijanye na mobilité, kabaye kajyo ko gushimira bimwe bivuye ku mutima. KitHub, Bookiv Lab yo ndazi yuko muyizi, mwebwe wa journaliste murazi yuko ari label ifasha aba artiste benshi. Abo bose babiri barashoboye kumfasha mu bijanye na mobilité, bijanye n'amabiye d'avion, naho je nari nifuza yuko twogenda turi band kwiye nkuko duhora tubigenza. Byabaye challenge, ariko ntaco turizera yuko mu myaka iza bizomera neza. Ubushikiranganje burafasha, nababwira yuko igihe naja muri Ethiopia biye d'avion nayirihiwe n'ubushikiranganje. Urumva rero sinovuga yuko budafasha, ariko usanga bafise imigambi itandukanye ku buryo batoguma baronka izo mobility. Hari hakwiye kuba ahubwo cadre ama entreprise amenye neza yuko iyo afashije mu artiste muri mobilité cyangwa mu bindi byose bikorwa abafise, abariko arafasha no seulement mu artiste, abariko arafasha igihugu kandi nawe nabariko arifasha. Igiye canje cyo gusayagana, igiye inyenyeri zo kwakaka, igiye canje cyo ibagira kahise kanje, mbega nzohinduka.